Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. Hola amigos, ¿cómo están? En este nuevo video te traigo cómo puedes tener el mejor teclado estilo iPhone. Nos trae los nuevos emojis y también sonido original de iPhone. Si quieres saber cómo lo puedes instalar, entonces sigue viendo este video. El enlace directo de esta aplicación va a estar apareciendo acá abajito en la cajita de descripción y también en los comentarios fijados. Cuando le den clic al link que le voy a dejar acá abajito en la cajita de descripción, de una vez la van a poder descargar y cuando ya esté instalada le va a aparecer algo así. Acá él nos indica las opciones que debemos hacer. El primer paso es activar nuestro teclado. Le daremos a la tercera opción. El segundo paso, también vamos a elegir nuestro teclado. Y el tercer paso ya es terminar. Acá nos pide iniciar una cuenta de Google. Si ustedes no quieren iniciar ninguna cuenta, ustedes lo que tienen que hacer es darle ahora no. Y acá le van a dar sí, ok. Así de esta manera nos debe de salir. La primera opción que nos brinda es iniciar cuenta. Pero como les digo, si ustedes quieren iniciar cuenta lo inician y si no, no. La segunda opción que nos brinda es idioma. Si acá no les sale su idioma, lo que deben hacer es darle a todos los idiomas y buscan el idioma que ustedes utilizan. Le damos a esta flechita. La tercera opción son los temas. Le damos y así de esta manera nos aparece. También nos salen los tuyos. Acá pueden elegir el que ustedes quieran y aquí personalizarlo a nuestro gusto. En este caso yo lo voy a dejar tal cual. La cuarta opción es escritura, le dan clic y ahí ustedes van colocándolo de la manera que a ustedes más les guste. Acá el quinto son los emojis, obviamente debemos activarlos. Acá vamos activándolo poco a poco a la manera que nosotros más nos guste. En este caso vamos a activar los sonidos, obviamente que si nos interesa los sonidos le damos activar y acá lo podemos colocar todo. O colocarlo a la mitad porque en realidad a mí no me gusta que suene tan elevado. Ahí está perfecto para mí. Ahora vamos a probar nuestro teclado para ver cómo se nos ve. Y así de esta manera se nos ve nuestro teclado. Acá al ladito están los emojis. Y como pueden observar tenemos los últimos emojis de iPhone. También contamos con los sonidos de iPhone. Pueden elegir el teclado que a ustedes más les guste, negro, azul, blanco, del color que ustedes quieran y colocarle los sonidos, los últimos emojis. ¿Qué tal te pareció este video? Si este video fue de gran ayuda para ti, compártelo, comenta, suscríbete y ahora sí, pues nos vemos hasta el próximo video.